Salam ambo ibu bapak. Ha, ibu-ibu lai rami, tetapi lambek atau lambok manjawek salam ambo. Sabalum diulang, diagiah pantun ni, namuah mandanga pantun. Kutanam pinang rapat-rapat, agar puyuh tak bisa berlari. Jawab salamku kurang semangat, kuulangi satu kali lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, wa man tabi'ahu wa mawalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'da, amma ba'du. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihil mujahidin at-tahirin. Faqala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Fazkuruni azkurkum, washkuruli wala takfurun. Ya ayyuhalladzina amanu sta'inu bis sabri was salah. Innallaha ma'as sabirin. Wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat, bal ahya'u walakin la tash'urun. Walanabluwannakum bisyai'in minal khaufi wal ju' wa naqsin minal amwali wal anfusi wath thamarat, wa basyiris sabirin. Alladzina idza asabathum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, kafa bil mauti mau'izah. Sadaqallahu maulanal azim, wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim, wa nahnu ala zalika minasy syahidin wa syakirina, walhamdulillahi rabbil alamin. Salam kemuliaan, salam kehormatan kapado Al-Mukarram atau pengurus Masjid Al-Manar, Sidang Ujuang, Jorong Gatah, Nagari Magek, Kecamatan Kamang Magek, Kabupaten Agam. Yang alhamdulillah, Buya yang kito muliakan, yang mambaok ambo datang kamari, ibu bapak. Mudah-mudahan kito doakan guru kito atau buya kito ko tadi babadan sehat, batubuah sanang, kandak buliah pintak balaku, mukasuik sampai di ama pacah. Tacinto nan baiak talakuan sakali, semoga niat kebaikan beliau andaknyo bernilai ibadah di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, ya rabbal alamin. Setelah itu, salam kehormatan, salam kemuliaan kapado guru-guru kito salaku alim ulama, imam khatib bila maulana, basarato angku-angku niniak mamak nan bapucuak sabana bulek, baurek sabana tunggang, di anjuang tinggi, di amba gadang. Setelah itu, salam kehormatan kapado urang cadiak pandai kami, ibu bapak. Dak bisa ambo sebutkan satu persatu, pokoknyo kapado urang cadiak pandai. Ambo ndak tahu doh ibu bapak sia yang hadir pado pagi kini ko. Khususnyo lah kapado urang cadiak pandai. Tahu nan di angin nan baseru, tahu nan di ombak nan basabuang, tahu di dahan nan ka maimpok atau rantiang nan ka mancucuak. Tahu di kato nan basilang, tahu di bayang kato sampai sarato eriang dengan gendeang. Balun bakilek alah bakalam, mulalah sangko 30, alun diliek alah tamakan, raso lah mantap di dalam tubuah. Setelah itu, salam kehormatan, salam kemuliaan kapado remaja dan remaji, pemuda dan pemudi, harapan bangsa dan agama. Bil khusus nan ambo hormati kapado ibu-ibu salaku induak-induak bundo kanduang, limpapeh rumah nan gadang, sumarak koto di dalam kampuang, hiasan di dalam nagari. Iduik tampek banaza, mati tampek bakaua, ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo. Umumnyo lah yang ambo hormati, kito yang hadir pado kini subuah ko, insya Allah yang di tanai lantai, yang di lingkuang dindiang, yang di sungkuik atok, mulai dari nan tumbuah gigi sampai nan indak tumbuah gigi dihormati. Yo, Bu. A nan iyo di, Bu? Dihormati. Marilah sejenak kito berserah diri, bersyukur kapado Allah nan punyo diri, kito selaku hamba yang daif, selaku hamba yang lemah, wajib kito mensyukuri nikmat Allah tersebut, ibu bapak. Roh masih bersahabat dengan tubuah, jantuang masih badatak, kan lai badatak juo jantuang kito, ibu-ibu. Ah, cubo awai dahulu, atau latakan tangan awak di dado awak ko tadi, lai berdebar-debar juo jantuang awak. Kan lai dak? Ah, tu tando iduik namonyo tu mah. Ado lo di sinan, ha, tu basobok di ambo, ibu bapak, dak badatak jantuang ado lai. Ah, nan kecek ka mangkai ambo, "Ustaz, iyo, dak badatak jantuang ambo do lai, Ustaz," kecek. Ah, nan kecek awak, "Iyo bana ndak badatak, Bu? Iyo ndak do badatak do lai," cek. Ah, cubo ambo caliak, kiro e lai badatak, nan kecek ndak badatak, ano. Ah, ko salah no e ko. Bana mo e ko. Dak tabeda dek nama nan badatak jo indak badatak. Jadi, ibu-ibu jo apak-apak yang hadir pado pagi kini ko, kali badatak jantuang awak sadonyo, ndak? Apalagi mancaliak ustaz nan mudo lo kini, ndak? Ah, batambah kancang datak itu mah, ustaz. Ado baa nah tu, tu. Tu ancaknyo kalau ustaz nan mudo ko tampil, jadi kancang datak jantuang ibu-ibu tu deh. Aku ustaz iyo mudo lo bantuak e mah, ndak, cek. Iyo nyo atinyo, ya. Darah masih mengalir, marilah, yaitunyo nikmat yang Allah berikan kapado kito ko, kito pergunakan sebaik-baik mungkin. Barapa banyak kini ko, ibu bapak, lai urang iduik di ateh dunia, tapi sampai kini alun Allah izinkannyo datang untuak menghadiri majelis ilmu ko lai. Barapa banyak kini ko kito caliak sanak famili kito, Allah berikan kini ko nyo kekayaan, sampai kini inyo tetap merasakan sakit, dan sakit ndak bisa menikmati hidup dan kehidupan. Barapa banyak lo kito caliak kini ko saudara awak, lai duiknyo, lai sehat badannyo, tetapi alun Allah panggil nyo lai untuak sujud ka mangkek Allah pado pagi kini ko. Ibu bapak yang hadir pado pagi kini ko, ko kito nan nyo piliah-piliah di Tuhan jawabanyo ko. Baa ko sampai dipiliahnyo awak di Tuhan, Ustaz? Tando sayang Tuhan ka mangkek awak. Baa ko sampai sayang Tuhan ka mangkek awak, Ustaz? Tando ndak buliah di Tuhan awak ko masuak ka dalam narako. Ibu-ibu jo apak-apak yang hadir pado pagi kini ko, kama rencana awak? Masuak sarugo apo ko masuak ka dalam narako? Masuak ka dalam sarugo. Ado nan baniaik di siko singgah di narako gak sabanta? Kan indak, no ndak? Singgah gak 2 ari dalam narako, lai amuah awak? Oh, indak. Atau singgah gak sabanta aja, 1,5 ari je lah. Ndak usah 2 ari, 1,5 ari. Lai amuah awak? Kan indak, no ndak? Awak kini ko pengen nan ndak masuak ka dalam sarugo. Ndak ado kini ko singgah-singgah bagai dalam narako, dak ado, langsuang je masuak ka dalam sarugo, balambin e ko ha. Kan iyo model tu, Bu? Ah, iyo bana. Alhamdulillahirabbil alamin. Jadi, makna syukur ko guru-guru kito maibaraikkan simpang ampek Sukomananti, Padang Tujuah Mako Pinaga. Ubek lakek panyakik pai, jan sampai lupo jo tukang tawa. Jadi, maknanyo apak-apak, ibu-ibu, mentang-mentang kini ko lah sehat badan awak, nan suhu tetap disapo. Ko kadang lah ditolongnyo dek urang maubek badan e, lah ditolongnyo kini ko dek urang untuak mancegahan panyakik e, tetapi, nan urang ko tadi, dituduahnyo lo nan maubeknyo. Ah, ko dek gara-gara inyo ko, takah ko den dibuek e ko ha. Dek gara-gara inyo ko, sansaro den dibuek e ko ha. Ah, tu dak buliah awak tu. Tu suuzon awak namonyo tu mah. Di berprasangka elok je lah awak kini ko kepada manusia atau sesama muslim. Salawat dan salam marilah samo-samo kito ucapkan kapado Nabi awak, penghulu sagalo nabi dan imam sagalo rasul, tantunyo kapado Nabi kito, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau adalah Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hasyim Abdul Manaf bin Qusay bin Kilab bin Murrah bin Ka'ab bin Lu'ai bin Ghalib bin Fihir bin Malik bin Nazar bin Kinanah bin Khuzaimah bin Mudrikah bin Ilyas bin Mudar bin Nizar bin Ma'ad bin Adnan. Dapek dek Ibuk tu? Oh, kancang lo giliang indak, ya. Oh, banyak bana. Oh, ndak dapek dek awak tu, Ustaz. Panjang bana. Ko silsilah Nabi Muhammad tapaliaro sampai ka Nabi Adam. Barang siapa yang membaca, yang mengamalkan silsilah Nabi Muhammad ko, ibu bapak, tigo kali pagi, tigo kali sore, mangko inyo akan mendapatkan keturunan yang soleh dan solehah. Lai amuah ibuk dapek anak nan lai patuah ka Tuhan? Lai namuah apak dapek anak lai patuah ka Tuhan, Pak? Lai. Ndak ado urang kini ko maniaik dapek anak nan ndak patuah ka Tuhan. Kok dapek anak awak, andaknyo yo soleh dan solehah. Kalau laki-laki soleh, kalau perempuan solehah. Jan batuka lo. Kadang ado lo urang ko, kalau laki-laki solehah, yang perempuan soleh. Ah, tu tabaliak pasang namonyo. Ah, jadi, ko silsilah Nabi Muhammad. Oh, ndak dapek dek ambo tu doh, Ustaz. Baa caro mandapekannyo? Caro mandapekannyo mudah sangat. Baa mudahnyo? Masuak ka pondok-pondok pesantren. Jadi, kalau pengen lo amak jo apak dapek silsilah Nabi Muhammad tu, masuaklah ka pondok pesantren. Oh, baa caronyo kami ka masuak ka pondok pesantren, Ustaz? Umua kami lah lanjut. Kami nan tibo ko, Ustaz, urang nan lah mati-mati pajak je nan banyak datang ko nyo ko. Ibaraik matoari kini ko nan lah ampia tabanam matoarinyo. Kan iyo ndak? Ah, jadi ndak baa doh. Selagi nyawo di kanduang badan nan baraja ko tetap. Mulai dari ayunan sampai kaliangan lah mati awak bisuak, ah, tu batehnyo awak manuntut ilmu agamo ko. Lai iduik awak baru, lai nan mangaji ko tetap kito usahakan. Sabab kalau urang ndak mangaji, ibu bapak, kadang-kadang ibadah ko nan ka lamak di isi paruiknyo dibueknyo. Kadang-kadang mancaliak kini ko kawannyo mangarik-ngarik tunjuaknyo sumbayang, hanyo tasato lo mangarik-ngarik tunjuaknyo sumbayang. Nampak dinyo kawannyo kini ko manggeliang-geliang sumbayang, anyo sato lo manggeliang-geliang. Ah, kan main tiru-tiruannyo tu ndak? Sabab kalau orang beramal tanpa ilmu, tidak memiliki ilmu, bagaikan buih di tengah lautan. Tidak tahu arah ke mana jalan yang ia tuju. Tapi orang kini ko inyo ndak punyo ilmu, tapi beramalnyo tu bagaikan pohon tidak memiliki buah. Lai bisa tampek bataduah, lai bisa tampek banauang, tetapi kito tidak bisa menikmati buah iko tadi. Yo, Bu? Adi ndak dapek nah di Ibu silsilah Nabi Muhammad tu, baco je salawaik Nabi. Ah, salawaik nan dapek di ibu bapak. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, boleh. Awak ndak pakai Sayyidina doh, Ustaz, awak tinggaan Sayyidinanyo. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, ndak baa. Bu, oh Bu, kadang ado lo urang ko pakaro Sayyidina jo ndak Sayyidina, amuahnyo bakalengkong-pengkong. Namuahnyo ndak bakasapoan. Dek gara-gara tu, dek gara-gara Sayyidina jo ndak Sayyidina. Di ibu-ibu jo bapak-bapak yang hadir pado pagi kini ko, baiak kini ko kito bersalawat kapado Nabi pakai Sayyidina maupun tidak pakai Sayyidina, nan salawat awak tetap nyo tarimo di Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bu, diperintahkannyo awak di Tuhan sumbayang, Bu, Tuhan ndak sato sumbayang doh, Bu. Baa lo Tuhan ka sato sumbayang, sia nan ka nyo sambah? Diparintahkannyo awak di Tuhan kini ko berzikir, Tuhan ndak sato berzikir doh, Bu. Tetapi diparintahkannyo awak di Tuhan kini ko bersalawat kapado Nabi, nan Tuhan tu bana sato lo basalawat ka Nabi. Lai ado tadanga dek Ibu sabalum urang azan, nyo baco doanyo, Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Sesungguhnya Allah dan malaikatnya Allah bersalawat kapado Nabi. Tuhan tu, Bu, Allah, Bu, malaikat bersalawat kapado Nabi, konon ko awak. Kan iyo ndak? Jadi mudah-mudahan ibu bapak yang hadir pado pagi kini ko, andaknyo salalulah awak bersalawat kapado Nabi Muhammad, baik kini ko sadang duduak, sadang tagak, sadang babariang, sadang sakik, nan salawat ko jan sampai lupo kito mambaconyo andaknyo. Sabab kalau kito ikuikan Nabi Muhammad, mako kito diajak batamu jo Tuhan. Tetapi kalau ndak awak ikuikan Nabi Muhammad, jan berharap kito bertemu dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, para guru-guru kito maibaratkan makna salawat ko, ibu bapak, oto Mak Etek jo oto Mak Datuak pai manambang ka Kota Padang, sungguah pun kawek nan ka dibantuak, ikan di lauik nan ka diadang. Walaupun ibu bapak bana kini ko bersalawat kapado Nabi, nan ka salamaik nanti di hari kiamat tantu awak. Yo, Bu. Oh, Bu. Aleh tu, Bu. Lah, di ambo ndak lamo-lamo doh, Bu. Ndak lamo-lamo ambo mangaji doh, Bu. Bu, ari lah mulai lo tarang di Bu, Bu. Di kito perhatikan saketek dulu, Bu, nak. Di madok ibu kamari dulu jo apak-apak. Lah, tu makna salawat kapado Nabi Muhammad. Kaum muslimin dan kaum muslimat, ibu bapak yang dimuliakan Allah. Sasuai janji nan dibuek, padang nan kito ukua, bahwasanyo kito pado pagi kini ko, yaitunyo mendengarkan wirid pengajian atau maulang-ulang kaji. Kan iyo model tu, Bu, nah. Sabab apa kaji dek baulang, pasa jalan dek batampuah. Ingin kini ko ibu-ibu jo bapak-bapak kaji ko dapek keberkahannyo, dapek di kito mengamalkannyo, mako sering-seringlah awak kini ko mendengarkan ilmu agamo. Bu, oh, Bu, lai kenal ibu jo ambo? Ndak, ndak, ndak. Mungkin sakali ko ibu nampak ambo baru ndak? Bako sampai sakali ko, sabab bo sakali ko lo kamari baru. Tu mako sakali ko nampak di ibu ambo baru. Jadi ambo asli kampuang ambo, ibu bapak, salam perkenalan dulu saketek dah. Ka asli kampuang ambo Nagari Singgalang, Kecamatan Sapuluah Koto, Kabupaten Tanah Datar. Alhamdulillah, tamat SD, lanjut SMP, setelah SMP lanjut ka Pondok Pesantren Nurul Yakin Sadaniyah Pasir Putih Singguling, pimpinan Abuya Jali Sadana Ungku Sinaro Mangkuto. Setelah itu lanjut ambo ka Pondok Pesantren Jamiatul Mukminin Sintoga, Nagari Sintuak, atau tapeknyo dakek Lubuak Aluang, kecek guru kito tadi, kecek apak, kecek buya kito tadi tu. Jadi di sinan ambo pengukuhan gelar tuanku namonyo kan di Padang Pariaman ko, Buya. Di Padang Pariaman tu kalau tamaik itunyo pondok pesantren diagiah gelar tuanku. Kalau laki-laki tuanku, kalau perempuan tuanki. Bagalak, Bu. Atau kini ko laki-laki ustad, yang perempuan ustazah. Alhamdulillah, tamaik pondok ambo 2023 kapatang, dihadiri waktu itu Bupati Padang Pariaman, sewaktu itu Bupati itunyo Suatribur, dihadiri, dilakekan atau diresmikan, dikokohkan galar ambo, yaitunyo Tuanku Labai Bagindo. Tuanku, yaitunyo dek ambo tamaik mangaji di pondok pesantren, diagiah di Buya, di kampuang ambo, diagiah galar ambo, yaitunyo Labai Bagindo, niniak mamak ambo magiah, atau datuak ambo magiah. Jadi, sia galar ambo tadi? Tuanku Labai Bagindo. Alhamdulillah, kelahiran 1999. Tapi umua ambo kini ko labiah nan kurang 26 saja. Masih muda baru, Bu. Masih muda baru, Pak. Kok ado apak-apak jo ibu-ibu yang bertanya, tanyolah. Tanyo ciek ustad. A nan ka ditanyoan, lah mini ustad. Nyo kan kadang ado lo urang ko mangaji, Pak, dek mancaliak ustad ko mudo, anyo mini sakali nan nyo tanyoan. Alhamdulillah, sampai kini alun doli. Di kok katuju di ibu bapak beko ambo ko, ambiaklah. Yo ko katuju di ibu beko, katuju lo di apak. Ustaz ko gagah bana lo nampak, itam lo urang, eh. Sudah itam mato sipik bantuak urang Cino lo, sudah itam manih lo. Ndak lo baa doh, ya. Alah, jadi itulah dulu segelintir salam perkenalan dari ambo, ibu bapak. Ibaraik oto-oto ka barangkek lai. Nama nan duduak nan tempang-tempang, nama nan makuak-kuak tangguang, kok takuaik di ambo gas e beko, talantuang kapalo ibu bapak, tolong kini ko nyalangan incek mato awak dulu lah nyalang. Lah, Bu, sabab kalau mangaji jo ambo ndak do payah doh. Baa ndak do payahnyo, Ustaz, nama nan ka duduak, duduaklah. Nama nan ka maunjuak, maunjuaklah. Nama nan ka basanda, basandalah. Nama nan ka maota, maotalah. Nama nan ka lalok, laloklah. Tapi mambana ambo kawan jan dibaok. Awak je lalok surang. Nama kawan nan jago, kok ado kawan awak nan lalok, bisiak je ka talingonyo sekali-sekali saja. A doanyo tu, Ustaz, ambo tunjuakan doa e ka make awak pado kini malam. Pado kini malam, pado kini pagi ko. Kito baco doanyo, kok ado kawan awak nan lalok, awak masih ndak, awak kini ko ndak lalok, kawan awak lalok, bisiak je ka talingonyo sakali-sakali. Ambo tunjuakan doanyo. A doanyo tu, Ustaz, latakan tangan awak di umpuan talingo kawan awak ko tadi. Dibaco doanyo mulai dari, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Kan lah dapek doa tu nah. Lah dapek dek Pak doa tu, Pak. Lai, bisiak je ka talingonyo sakali-sakali saja. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Sesungguhnya kami ini milik Allah dan kepada Allah lah tempat kami kembali. Rancak doa itu mah. Nyo doanyo tu, nan ambo baco tadi tu, ndak untuak urang mati je tu doh, Bu. Untuak urang iduik bisa lah di Bu tu. Untuak urang iduik, untuak urang mati bisa dipakai tu. Tu nan kalimat istirja namonyo. Sunnah hukumnyo mambaco. Dek kok ado kini ko awak bermasalah, ado awak dapek musibah, capek-capek awak mambaco inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kok ado tetangga awak kini ko mangalami sakik, atau kini ko anaknyo balantak, capek-capek kito mambaco, tapi jan dareh bana. Tadanga lo dek beko, ibu ko lah jadi anak awak balantak, innalillah nan nyo baco. Ah, ko ndak paham, ko sabagian urang ndak paham, jadi lembek-lembek nyo baco, eh. Alah, jadi tu nan harus kito pahami dulu, ibu bapak. Sesuai dengan tema yang nyo sampaikan di guru kito atau di buya kito, bahwasanyo tema kito pado pagi kini ko adolah basabar, yaitunyo dalam musibah. Kan, ibu, ndak? Sabar kito dalam menghadapi musibah saat sekarang kini ko. Lah disampaikannyo lo di buya kito tadi, banyak kini ko bencana, khususnyo di Sumatera Barat. Banyak kini ko bencana, Bu, longsor, banjir, bahkan kini ko gempa bumi. Ko yang harus kito pahami. A yang harus kito pahami tu, Ustaz? Yang harus kito pahami tentang kehidupan di atas dunia ko adolah ado ampek. Ma nyo nan ampek? Nan partamo sakali adolah dunia ko waktunya singkat, cepat, dan sesaat. Ko nan dunia, Bu. Dunia ko waktunya singkat, cepat, dan sesaat. Apalagi kini ko awak sudah berada di akhir zaman. Barada kini ko di tahun 1447 Hijriah, ko umur umat Islam di ibu ko. 1447 Hijriah. Ado pendapat imam tigo urang, ibu bapak. Ulama tersebut adalah hafiz Quran, Al-Hafiz. Beliau adalah penghafal hadis, bahkan ratusan ribu hadis beliau hafal. Kok andaikan kok ado hadis nampak di mato kapalo liau, makonyo hafal hadis tersebut baliak. Takah tu bana pendapat imam nan tigo ko tadi, orang-orang alim. Pandapat yang pertamo, menurut Al-Hafiz Jalaluddin Abdurrahman As-Suyuti, beliau mentafsirkan, mengatakan umur umat Islam ini 1476 Hijriah. Tu pendapat yang pertama. Pandapat yang kedua, menurut Al-Hafiz Ibnu Hajar Al-Asqalani dalam kitabnyo Fathul Bari, umur umat Islam ini 1477 Hijriah. Tu pandapat yang kaduo tu, Bu. Pandapat yang katigo, menurut Al-Hafiz Ibnu Hajar Hambali, umur umat Islam ini lebih daripada 1400 Hijriah, tetapi kurang daripada 1500 Hijriah. Dicubolah ibu bapak pertimbangan kini. Kini kito sudah barado di 1447 Hijriah. Kito ambil pendapat yang pertama menurut Al-Hafiz Jalaluddin Abdurrahman As-Suyuti. Beliau mengatakan umur umat Islam ini 1476. Bara lai ditambah mangko ka cukuiknyo kini ko 1476, Bu? Bara lai, Pak? 29 tahun lai ko umur umat Islam. Yang kaduo, kito ambiak pandapat, yaitunyo Al-Hafiz Ibnu Hajar Al-Asqalani dalam kitabnyo Fathul Bari, umur umat Islam ini 1477. Kini lah bara umur umat Islam, Bu? 1447. Mangko ka cukuik 1477, bara lai ditambah? 30 tahun lagi. Di situ yo bunyi gandang tu nyo, Bu. Nah, kito ambiak pendapat yang ketiga, menurut Al-Hafiz Ibnu Hajar Hambali, umur umat Islam ini lebih daripada 1400 Hijriah, kurang daripada 1500 Hijriah. Kito panuah je lah 1500, bara lai tu, Bu, mangko ka cukuik 1500 nyo? 53 tahun lagi. Lai ado gak ti umua ibu jo apak gak 53 tahun lai gak ti ko? Oh, indak, ya. Tasasak lo nyo maindakan. Tapi kalau ambo caliak ibu-ibu yang hadir pado pagi kini ko, tamasuak jo apak-apak yang hadir pado pagi kini ko, ko ndak ka lamo gai iduik di ateh dunia ko lai. Baa ko ndak lamo iduik di ateh dunia lai tu, Ustaz? Sabab tando-tandonyo lah banyak nampak di ambo pado kini pagi ko. Yo, Bu. Ibu-ibu jo apak-apak kan iyo rencana awak ka mati. Iyo rencana awak ka mati. Patuik lah ambo caliak sajak dari tadi bantuak-bantuak urang ka mati. Lah ado nampak di Ustaz tandoe pado pagi kini ko, alah. Bo sabuikan tandoe deh. Kali dah baa nak. Dicaliak kulik lah banyak nan kanduah. Diesek uban lah banyak manabuah. Gigi lah banyak nan guguah. Mato lah mulai kabuah-kabuah, nan katuju makan bubuak. Kok duduak lah suko maunjuak-unjuak, lah mango-ango pintu kubua. Lah banyak nan maunjuak. Alah alun? Alah, tu lah ampia-ampia tu mah. Ndak baa gai doh, Pak, ndak baa gai doh, Bu, maunjuak aja lah. Jan katuik lo kaki awak. Maunjuak aja lah. Baa kok sampai maunjuak, Ustaz? Tando panek kaki tu mah. Sabab kaki ko kalau lah lamo bapakai, Bu, panek deh ko. Apalagi umua awak kini ko lah lanjut lo ndak. Jan sampai dikatuikan, maunjuak aja lah. Ado lo ambo mangaji patang ko ibu bapak di daerah Bengkulu tu, Bu. Alun jadi ambo mangaji do lai lah banyak di ambo urang ko nampak maunjuak. Ibu-ibu jo apak-apak maunjuaknyo. An ambo sabuikan, ibu-ibu jo apak-apak iyo ka mati ko. Iyo, patuik lah ambo caliak sajak dari tadi bantuak-bantuak urang ka mati. Ambo sabuikan, lah banyak nan maunjuak-unjuak. Langsuang nyo katuikan kaki eh. Dareh lo lah so bunyi katuiknyo, Buya. Dareh lo lah so bunyi katuiknyo, Bu. Takuik e mati. Ibu-ibu di siko jo apak-apak ado nan takuik mati? Kok ado nan takuik mati, jan iduik. Nyo urang iduik amuah mati, urang mati amuah lo iduik baliak. Kan iyo ndak? Apo yang harus kito persiapkan? Oh, awak mudo baru, Ustaz. Umua awak 30 baru, umua awak 40 baru. Lamo lai ko. Dak ado lamo dek ibu bapak. Caliaklah dek ibu bapak, contoh kini ko di Jambatan Kamba di Padang Panjang tu. Ado sabagian jamaah ambo di situ, ibu bapak. Bahkan kini ko ado seseorang kini ko yang sering, kalau ambo mintak nasi, beliau yang sering manungkuih nasi di Sukur tu, ibu bapak. Ndak mau sabutkan BA-nyo, ibu bapak. Pokoknyo beliau ko kadang kalau lah mintak nasi awak di sinan, dibungkuihannyo nasi, beliau tu yang sering mambungkuihkan nasi untuk ambo. Kalau lah mintak nasi awak, mintak nasi je awak, dibungkuihannyo, sambanyo ustaz, kecek. Beliau tu yang sering mambungkuih nasi untuk ambo. Dak manyangko lo ambo doh, ibu bapak, beliau tu meninggal dibawanyo di galodo doh, ibu bapak. Bahkan waktu itu pernah bacarito ambo jo beliau, lah bara lamonyo karajo di siko, Pak, cek awak, di rumah makan Sukur dari tahun 90-an, kecek beliau. Lah bacarito-carito, lah carito-carito, ndak manyangko doh ambo, ibu bapak, gati ambo dak cukuik ambo sabulan sudah bacarito jo beliau tu doh. Beliau kini ko dibawonyo di aia galodo, meninggal dunia. Tapi alhamdulillah, nan mayat beliau capek ditemukan. Baa kok sampai meninggal dunianyo, Ustaz? Dek karano ajalnyo di situ lo. Ibu-ibu, kalau lah sampai ajal ibu, pasti ibu mati lo tu mah. Kan iyo ndak? Tapi kekuasaan Allah Subhanahu Wa Taala, mayat beliau capek ditemukan. Masih banyak juo mayat-mayat yang alun basobok di Jembatan Kamba tu, ibu bapak. Mana tahuan kadang ado nan tatimbun, mana tahuan ado kini ko nan lah dibawoknyo di aia, lah tibo di muaro bagai. Kan ndak dapek nak di kito tu, Bu, nak. Kadang antah baa lah wafat awak, antah baa lah meninggal awak, ndak dapek di kito tu, ibu bapak. Tu mangkonyo persiapkan diri awak. Yang telah kito perbuat untuk ari esok. Tu makna bersabar dalam musibah, ibu bapak. Bisa kito mengambil iktibar. Kata Rasulullah, "Kafa bil mauti mau'izah." Cukup dengan kematian menjadi pelajaran bagi kito. Yo, Bu. Cukup dengan kematian menjadi pelajaran bagi awak. Sabab mumbang jatuah ka lapo jatuah, ibu bapak. Mumbang jatuah ka lapo jatuah. Hari patang mantari turun awan, ibaraik merah sago malam nan tidak lamo lai. Nyampang tibo saruan Allah, aja sampai capek paminto, umua lah tibo di jangkauan. Tabuah digua tigo-tigo, badan baganjua baliak pulang ka tampek asa mulo jadi. Suruik ka tanah nan sabingkah, ibu bapak, badarun aia pamandian, balasia bunyi cabiak kapan, dikocong dikabek limo, cukuik satanggi aia bungo. Bararak tandu ka surau, tibo di surau dibujuakan mairiang sumbayang ampek takabia. Kini manuju ka pusaro, ibu bapak, iyo ka pandam pakuburan, tagolek di liang lahat, tanah sakapa bapakalang. Mairiang mado kiblat, diapik papan nan sahalai, badoro tanah panimbunan, tatagak mizan nan duo, manjalek jiluang hitam, doa dibaco pangabisan. Kalau lah sampai kito di siko ko, Bu, kalau lah sampai kito di siko ko, Pak, ko nasi lah manjadi bubua ko mah. Dak bisa dikembalikan manjadi nasi doh lai. Lai pernah tadanga di Ibu nasi nan manjadi bubua tu dikembalikan manjadi nasi baliak amuah? Kan amuah doh nah. Lai bisa kini ko dikembalikan nasi manjadi bubua tu kapado nasi, tapi ndak bantuak nasi doh lai, gaca lai. Tu mangkonyo kito caliak dalam surek Sajadah. Dalam surek Sajadah kito perhatikan. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana absarna wa sami'na, farji'na na'mal shalihan inna muqinun. Wahai Tuhan kami, absarna, lah maliek kami, Tuhan. Wa sami'na, lah mandanga pulo kami, Tuhan. Kok azab dalam narako lah tadanga pulo di talingo kami, Tuhan. Farji'na, mangko iduikkanlah ambo baliak ka ateh dunia, Tuhan. Na'mal shalihan, kami baramal, Tuhan. Andaikan ado solat berjamaah di Masjid Al-Manar, ambo sato lai, Tuhan. Andaikan ado kini ko wirid bulanan sakali sabulan satiok subuah, Tuhan, ambo datang lai, Tuhan. Pi baa? Kok baliak bana awak ka ateh dunia, inna muqinun, sasungguahnyo kami yakin, Tuhan. Kok yakin bana awak kini ko, ibu bapak, badan dak bantuak urang doh lai, Bu. Awak kan baliak ka ateh dunia, diagiahnyo kandak awak di Tuhan, babaliak ka ateh dunia, badan lah babulu, kaki lah Ampek. Kalau lah ampek kaki awak, lah babulu badan awak, di amuah yo datang ka surau ko lai. Oh, indak, eh. Yo bana indak tu. Ah, indak. Bako sampai indak, ah, tu ndak urang awak tu dulu, Ustaz, kalau lah ampek tu kaki. Kalau lah babulu tu badan tu ndak urang, ndak bantuak urang ge awak tu lai. Ah, diburunyo dek urang tu nyo dah ka dalam rimbo lai. Ah, tu kito perhatikan diri awak. Tu makonyo hikmah dari musibah pado kini ko adolah kito ambiak iktibar. Andaikan ko ado kito kalabiahan rezeki, ado kini ko para saudara awak yang sedang teraniaya, mako tolonglah saudara awak ko tadi. Andaikan ibu bapak kini ko mempunyai kekayaan, mempunyai harta yang berlimpah, pergunakanlah harta awak tersebut untuk manolong agamo Tuhan ko. Jan sampai kito manjadi urang kayo nan sampilik kajai balapik. Ado lo urang ko, Pak, manjadi urang kayo sampilik kajai balapik, taragak juo lai ayam, tunggu ayam sakik lo. Nan dak capek kareta bairik, ari ujan payuang bakapik, bini ampek lalok di musajik. Kana bini ampek, Bu, nak, ko lalok di musajik yo awak, bialah ciek bini awak, limanganan awak, alah tu. Kan yo dak? Ah, tu makonyo ko dapek manjadi urang kayo tu, urang kayo yang pemurah. Basadakah awak. Tapi sadakah tu nan elok-elok lo. Go kadang ado lo urang go basadakah. Basadakah pisang. Ado lo nyo basadakah pisang. Ibu-ibu go nyo manjua pisang. Nyo jua pisang ko kateh tu nyo ka pasa ateh atau pasa bawah di Bukittinggi. Dak laku pisang ko doh, nyo bao pulang. Tibo di rumah, nyo bao lo pisang ko baliak, nyo sotir rancak-rancak, nyo bao lo ka pasa baliak. Kalau di siko di ma pasanyo ko, Bu? Pasaraya. Ciek-ciek lah, Bu, apan yang lombo deh. Pasar namo, Ibu? Pakan Selasa. Ah, lah dibaoknyo lo ka pasa tersebut, ndak lo laku pisang ko doh. Nyo bao pulang. Tibo di rumah tu lah lambam-lambam pisang, nak. Ah, nan kecek ka anaknyo, "Yuang, antaan pisang ko ka Masjid Al-Manar pilah. Agiahan pisang ko ka ustad tu. Ah, tutuah lah di ustad ko pisang lah lambam-lambam ko," kecek. Anyo basadakah namonyo tu, Pak, tapi sadakahnyo nan lambam-lambam pisang, eh. Lai dapek pahalo tu tuangku, lai, tapi saketek. Lai masuak sarugo tu tuangku, lai, tapi agak lambek. Lai amuah ibu masuak sarugo lambek? Kan indak doh, nak? Ah, tu makonyo nan elok-elok kito sadakahan. Kok ado baju kito nan rancak, ah, tolong disadakahan ka saudara awak pado saat sekarang kini ko yang tertimpa musibah. Tapi kalau nan paliang parah, yaitunyo ibu bapak di Palembayan, Kabupaten Agam. Sudah Palembayan, Malalak. Ambo lah pernah bajalan ka Palembayan tu, ibu bapak. Waktu tu ambo pernah, yaitunyo caramah ka Pasaman Barat di Kinali namonyo. Di situ ambo caramah, ndak talakik ambo pulang doh, sabab kini ko cuaca kurang mendukung. Ah, barangkeklah ambo sudah subuah. Sudah subuah ambo lalu kini ko ka Palembayan tu. Kalau dibedakan dari Pasaman Kinali tu menuju kini ko Bawan, sampai ka Lubuak Basuang, sampai ka Tiku, sampai kini ko ka Gasan, sampai ka Pariaman, sampai kini ko ka Padang Panjang, sampai ka Singgalang, agak jauah puta ambo raso, eh. Ambo tanyoan ka buya tersebut, "Buya, kama nan paliang capek lalu, Buya, menuju Bukittinggi?" "Ah, lalu ka Palembayan." Lalulah ambo ka Palembayan, kiro ibu bapak, jalan di Palembayan tu sangat luar biasa. Baa sangat luar biasanyo, di atehnyo bukik, di bawahnyo kini ko jurang. Jalan tu ndak lo gadang no, ibu bapak. Kabanyo menurut sejarah, menurut info nan ambo tarimo, yaitunyo waktu tu pernah Bapak Wali Nagari Sungai Limau mengatakan, duo jorang nan diampainyo di Galodo tu, ibu bapak, yaitunyo di Palembayan tu. Duo jorong, jorong namo siko nak? Duo jorong nan indak basobok kini ko, ibu bapak. Nan taimpik kini ko di longsor, nan taimpik di aia gadang, nan taimpik kini ko di bencana alam. Jadi, sangat luar biasa, ibu bapak, ndak? Ah, bahkan kini ko dalam berita ado lo mangecekan, nan kecek urang Palembayan tu, saudara-saudara kito nan barado di sinan, ambo ndak butuh kini ko makanan, ambo ndak butuh kini ko sagalo macam, nan ambo butuhkan adolah kain kafan, kecek. Ah, bara lo bayo tu, Bu, nah. Kalau di ibu nan sadang-sadang ibu susah takah itu, a nan ibu pikian mungkin. Nan tapikia di ibu bapak mungkin baa paruik nan ka makan dah, baa balanjo nan ka dapek dah, baa baju nan ka batuka dah. Tetapi orang tersebut sebagiannyo pikirkan, "Ambo ndak butuh itu. Nan ambo butuhkan adalah, yaitunyo kain kafan." Jadi nyo labiah sanang hatinyo berpulang kapado Allah, ibu bapak. Ibu-ibu jo apak-apak di siko kan lai sanang lo ati awak berpulang kapado Tuhan dah. Nyo sabab nan dicintai Tuhan tu, ibu bapak, capek berpulang kapado la ilaha illallah. Ko yang harus kito pahami. Ya, Bu, kito babaliak kapado kaji kito baliak saketek lai. Menurut Al-Hafiz, yaitunyo Ibnu Hajar Al-Asqalani dalam kitabnyo Fathul Bari, 1477 di sinan bunyi gandang. Kito ambiak pandapek yang katigo, yaitunyo Al-Hafiz Ibnu Hajar Hambali, labiah daripado 1400, kurang daripado 1500, yaitunyo 53 tahun lagi. Sudah 53 tahun ko, baa lai, Ustaz, kiamaik ari ko? Ah, tu ndak tahu ambo tu, ibu bapak. Pakaro kiamat tidak kiamat tu adalah tu urusan la ilaha illallah, tu hanyo urusan Allah, ibu bapak. Tapi sebagian tanda-tanda kiamat Allah nampakkan kini ko, ibu bapak. Lah banyak tanda-tanda kiamat kini, ibu bapak. Ah, tando-tando kiamat, ibu bapak. Labiah banyak kini ko orang yang hadir berjamaah kaum ibu-ibu daripado kaum bapak-bapak. Tapi kalau ambo caliak di siko ampia samo banyaknyo ndak? Ibu-ibu banyak lo, apak-apak banyak lo. Tapi ado lo di nan basobok di ambo di suatu daerah, labiah banyak kaum ibu-ibu daripado kaum perempuan yang hadir ikut majelis ilmu ko. Jadi, kok ado kini ko apak-apak yang indak hadir, barati nyo lah yakin masuak ka sarugo tu, Bu. Nyo kan kadang dulu urang ko manga ndak datang ka surau, lah masuak sarugo nyo, kecek. Tapi kito nan datang kini ko kan antah iyo antah indak masuak sarugo ndak. Alun jaleh doh lai, antah iyo masuak sarugo wak, antah iyo masuak ka dalam narako wak. Tu kan ndak jaleh doh awak doh. Tu mangko amuah awak datang ka surau. Jadi, kemuliaan manuntut ilmu mangaji ko, ibu bapak, sangat luar biasa. Kato Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman, sahalallahu lahu bihi tariqan ilal jannah." Barang siapa yang namuah kini ko mangaji, yang melangkahkan kakinyo dari rumah dengan niat karena Allah untuk mengaji atau kini ko menimba ilmu, mako Allah mudahkan nanti jalan ka sarugo. Jadi, ado kemudahan di kito, ibu bapak, kalau amuah awak mangaji, langkah kaki awak ko tadi bernilai ibadah. Andaikan kini ko meninggal awak dalam mangaji ko, ibu bapak, alah samo awak jo syahid tu mah. Ana mati syahid ko, kalau urang mati syahid ko kan baparang manolong agamo Nabi patang tu nah. Ko ado kini ko awak iduik samaso zaman Nabi, ado kini ko parang-parang Badar namonyo. Manolong awak kini ko, tolonglah Nabi baparang tu. Meninggal awak, meninggal awak tu meninggal husnul khatimah atau mati syahid namonyo. Tapi kalau di zaman kini ko ndak ado mati syahid dulu, ibu bapak. Satu-satunya mati syahid di akhir zaman ko tinggalnyo lai adalah talabul ilmi. Namuah awak mangaji. Walaupun tibo di surau, tibo di masjid, maku-aku awak, nan awak dapek pahalo, Bu. Kadang-kadang kan ado tu ustaz lah bayo bana manyampaikan kaji, nyo ansua-ansua maman kaji ustaz. Tu maman kaji namonyo tu, mengamalkan kaji. Dak sadar nyo ibu bapak lah kalua aia mato di muncuang eh. Nyo aia mato tapi di muncuang eh kalua. Dikajuiknyo di kawan eh, manga namo iko, Bu? Tasintak eh, langsuang nyo iruik aia mato ko baliak. Nah, sampai lo aia mato ko baliak tibo pulang ka paruik eh baliak. Jadi ibu-ibu di siko, walaupun awak makuak-kuak tangguang, walaupun awak kini ko kalua aia mato di muncuang, nan awak tetap dapek pahalo. Tu keuntungan menuntut ilmu, ibu bapak. Nah, jadi yang kaduo adalah yang harus kito pahami tentang kehidupan di atas dunia ko adalah mengambil awak kini ko tentang tema awak pado pagi kini ko, basabar awak dalam musibah. Yang harus kito pahami tentang kehidupan di atas dunia ko adalah dunia ko la'ibun wa lahun, tempat permainan dan tempat bersenda gurau. Caliaklah di ibu kini, dunia ko, samakin lamo awak iduik di ateh dunia, samakin canggih, ya ndak? Samakin kini ko iduik awak lamo awak iduik di ateh dunia, samakin indah dunia ko nampak di awak. Baa kok sampai takato, Tuanku, pernah sawaktu Nabi Muhammad Isra Mi'raj, basobok di Nabi Muhammad urang tuo nan lah bungkuak. Bungkuak urang ko tuo ko, alah ampia tacah kaniangnyo ko, yaitunyo jo lutuiknyo ko tadi. A nan kecek Nabi Muhammad kapado malaikat Jibril, "Wahai Jibril, ko sia ko Jibril?" "Ako nan ajus, Muhammad." A nan ajus ko, yaitunyo dunia. Ko gambaran dunia, Muhammad. Tu baa tu lah ampia tacah tu kaniang kini ko ka apo, ka lutuiknyo? Atau yaitunyo ka aponyo ko tadi, ka lutuiknyo ko tadi? Ah, kok sampai Muhammad kaninyo lah tacah kini ko ka tanah Muhammad, ah, ko dunia ko, yaitunyo kiamaik lai ko. Jadi, sawaktu basobok jo Nabi lah tacah kano kania ko, ka lutuik ko, ah. Kalau gak ti ambo nyo alah ampia-ampia tacah kini ko ka tanah kania urang gaek ko gak ti. Mungkin lah di ruang ICU, mungkin urang gaek ko gak ti, eh. Yolah, bara lo taunyo Nabi Muhammad Isra Mi'raj ko ndak? Ah, tetapi orang tersebut berpakaian indah. Ado nan makai galang ameh, ado nan makai cincin ameh, nyo pakai kini ko nan indah, nyo lakekan badak taba-taba. Ah, ko nan gambaran dunia, ibu bapak. Jadi, dunia ko samakin lamo di ateh dunia, samakin indah dunia ko, samakin terlena awak terhadap dunia ko. Tu makonyo dunia ko la'ibun wa lahwun, tempat permainan dan tempat bersenda gurau. Jan sampai tertipu kito, ibu bapak, dengan dunia ko. Ad-dunya darul amal, wal akhiratu darul jaza. Dunia tampek beramal, akhirat nanti kampung pembalasan. Yo, Bu. Bu. Ado lo urang sabagian, Bu, mangecekan, "Ustaz, iyo, awak ndak mungkin rasonyo baibadah doh lai, Ustaz." Baa ndak mungkin, eh? Iyo, doso awak lah banyak, Ustaz. Baa banyak, eh? Iyo lah banyak pokoknyo, Ustaz. Kadang urang lah elok, Ustaz, buruak yo dek awak, Ustaz. Lah elok urang ko tadi, buruak yo kecek awak, Ustaz. Kadang urang ko acuah pagunjiang-gunjiangan, Ustaz. Lah banyak doso awak raso, Ustaz. Ndak ka mungkin dapek ampunan di Tuhan, Ustaz. Jan sampai putus awak daripado rahmat Allah, ibu bapak. Andaikan ibu-ibu jo bapak-bapak dak bisa kini ko berlomba jo orang yang soleh dalam beramal, sakurang-kurangnyo namuah awak kini ko berlomba jo urang yang kini ko pendosa, yang ingin bertaubat kapado la ilaha illallah. Tolong ibu catat di dalam hati awak, di dalam diri awak, ibu bapak. Dak bisa awak kini ko berlomba, yaitunyo jo orang soleh di dalam beribadah, sakurang-kurangnyo bisa awak kini ko berlomba jo orang yang pendosa, yang ingin bertobat kapado la ilaha illallah. Bukan kadang dulu urang tu agak minder, hanyo urang tu santiang nak baibadah, Ustaz, awak raso, Ustaz, ndak ka mungkin raso, Ustaz, urang tu lah jauah awak ditingganyo baibadah tu mah, Ustaz. Ndak buliah awak takato, ibu bapak. Ndak bisa nak berlomba-lomba jo urang yang soleh dalam beribadah tu, sakurang-kurangnyo bisa berlomba jo urang yang pendosa yang ingin bertobat kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ko nan dunia, gambaran dunia, ibu bapak. Dihiasi dunia ko taruih dengan yang rancak-rancak. Dihiasi dunia ko taruih jo nan, yaitunyo yang rancak atau kini ko sanang ati awak mamandang, ko nan dunia. Yang katigo, ibu bapak, yang harus kito pahami tentang kehidupan di atas dunia ko adalah dunia ko tempatnyo ujian atau tempat masalah. Selagi ibu-ibu jo bapak-bapak iduik di ateh dunia, nan awak tetap nyo uji di Tuhan, nan awak tetap kini ko diagiah masalah. Kan iyo, Bu, ndak? Kito caliak je lah dalam surah Al-Baqarah ayat 153 sampai 156. Salah satunyo adalah, Bismillahirrahmanirrahim, "Alladzina idza asabathum musibah, qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Apabilo kito tertimpa musibah, apabilo kito tertimpa bencana, nan diri awak, nan tubuah awak, nan muluik awak capek-capek mambaco, "Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Sesungguhnya kami ko milik Allah dan kepada Allah lah tempat kami kembali. Yo, Bu. Ah, banyak-banyak je, Bu, baco tu, Bu. Kato Imam Abu Alais, apabilo kini ko kito tertimpa musibah, ingin doso awak dapek ampunan di Tuhan, ingin kini ko darajat awak dinaiaknyo di Tuhan, ingin awak kini ko para malaikat di bawah arasnyo Allah Subhanahu wa Taala memohon ampunan kapado awak, mako capek-capek kito mambaco inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bu, ah, ko ado amalan, Bu. Ado amalan pesan Imam Abu Alais. Tujuah, Bu. Ado amalan, Bu. Kok ingin doso ibu dapek ampunan di Tuhan, kok ingin darajat awak diangkek Tuhan, kok ingin kini ko para malaikat di bawah aras mamohon ampunan untuak awak, amalkan nan tujuah ko, Bu, dek. Yo, Bu. Dek amuah Bu mangamalkan. Bu, lai nampak iri Bu ambo lai? Pak, lai nampak iri apak ambo lai, Pak? Lai, bara nampak di Bu bapak ambo duo ciek? Kan lai ciek nyo ndak, kan lai ndak duo doh ndak? Ah, kalau lah duo berarti tu lah pengen sarapan wak lai tu. Yo, kalau lah duo nampak ustaz, lah duo nampak dah ustaz tu kumaha, ah, tu tando lah, anu tu lah berkunang-kunang mah tu awak tu. Ah, lah, di ado amalan tujuah pesan Imam Abu Alais. Ah, tadi, Bu, Pesan Imam Abu Alais, ado tujuh amalan, yang mano amalan tersebut, kalau awak baco dalam hidup dan kehidupan awak, mako darajat awak diangkek Tuhan, doso awak dapek ampunan di Tuhan, dan para malaikat di bawah arasy Allah Subhanahu wa Taala memohon ampunan ka bakeh awak. Yo, Bu, ko sacaro capek je, Bu, ah. Ko oleh-oleh untuak ka pulang ni, Bu, namonyo ko mah, ah. Alah. Jadi yang partamo sakali adolah apabilo kito memulai pekerjaan, kito baco bismillahirrahmanirrahim. A nek e, Bu, andaknyo, Bu. Nek e tu bahaso Piaman tu, Bu, ah. A nek e, Bu, andaknyo, Bu, kok ingin awak kini ko mengerjakan sesuatu, kito baco bismillahirrahmanirrahim. Mangaji awak bismillahirrahmanirrahim. Barangkek awak kini ko ka Masjid Al-Manar, bismillahirrahmanirrahim. Nan ndak awak kini ko sato sumbayang barjamaah, barangkek awak dari rumah, kito baco bismillahirrahmanirrahim. Ka makan awak, bismillahirrahmanirrahim. Jadi, kok ka sarapan ibu beko baco bismillah deh. Ko kadang ado lo urang ibu bapak lah abih nasi satangah sia deh, a nan bismillah alun juo takana lai. Alun juo nyo baco doh lai. Oh, awak kini ko lah sadang, lah sudah awak makan. Alun ndak lupo mambaco bismillah, Ustaz. A doanyo, Ustaz. Kito baco itunyo bismillahi awalihi wa akhirihi. Ah, buliah tu kito baco. Tapi kok dapek andaknyo sabalun kito makan tu kito baco bismillahirrahmanirrahim. Ka makan awak, bismillahirrahmanirrahim. Ka mangaji awak, bismillahirrahmanirrahim. Lah, tu yang partamo pesan Imam Abu Alais. Yang kaduo pesan Imam Abu Alais adolah, ingin darajat awak diangkek Tuhan, ingin doso awak dapek ampunan di Tuhan, ingin awak kini ko para malaikat di bawah arasy Allah Subhanahu wa Taala memohon ampunan doso untuak awak, mangko nan kaduo kito amalkan adolah, apabilo kito selesai mengerjakan pekerjaan, kito baco alhamdulillahi rabbil. Ah, tu kito baco, Bu, sampai-sampaian, alhamdulillahi rabbil alamin. Segala puji bagi Allah, Tuhan semesta alam. Yo, Bu, pai anak awak sekolah kini ko, tibo di rumah sekolah, baraja anak awak, dapek nilai rancak, alhamdulillah. Naiak pangkek uda awak kini ko, alhamdulillah. Juara anak awak, alhamdulillah. Gajian uda awak, alhamdulillah. Manambah urang rumah uda awak ciek lai, alhamdulillah, kecek apak tu. Tapi ado lo sabagian urang manambah urang rumah uda awak ciek lai, alhamdulillah kecek apak-apak. Kalau di ibu-ibu, mati je lah, kecek. Ah, mati lo disuruah yo, Pak, eh. Bu, jan disuruah-suruah uda awak mati ndak? Ko kadang-kadang nak talok udanyo mancari pitih lai, suruahnyo udanyo mati lai. Matilah Da, ko lai Da, kecek. Ndak ado pitih nan ka diagiahnyo ka makan awak lai, disuruahnyo udanyo mati, ah, tu ndak buliah awak tu doh, Bu. Bu, oh, Bu, ibu-ibu ko sabananyo mudah masuak ka dalam sarugo. Sangat mudah. Ambo tunjuakan deh. Lai amuah ambo tunjuakan? Lai amuah ambo tunjuakan? Ambo tunjuakan awak supayo mudah awak masuak ka dalam sarugo, ibu-ibu. Nan partamo sakali, kito karajokan sumbayang limo wakatu sahari samalam, ndak paralu banyak-banyak bana manambah sumbayang sunaik. Nan kaduo, tolong wak hormati suami awak atau ayah anak awak. Ko kan kadang-kadang sabagian urang udanyo kadang-kadang kan banyak yang ndak dihormati. Kadang lah dek inyo jadi guru di SD, SMP, SMA, alah jadi gurunyo, udanyo ndak jadi guru doh, udanyo petani biasonyo, ah, nyo caci-caci udanyo, nyo hina-hina udanyo, tu ndak buliah doh, Bu. Kan banyak nampak di ibu di berita kini ndak? Kadang-kadang lah tangkek padusi ko atau perempuan ko P3K, ah, nyo mintak carai ka uda lai. Carai awak lai Da, kecek, ndak ka mungkin raso doh Da, cek. Awak P3K Da, nan uda kini ko ndak P3K doh, kecek. Ah, tu lah ibo jo ati uda ko lai. Ayolah Diak, kecek, kalau takah tu kecek Diak, Diaklah uda anu je lah, cek. Ndak baa doh, cek. Ah, tu lah malah ibo na nasib uda awak tu, Bu. Kok dapek andaknyo, Bu, kadang-kadang doa uda awak tu dikabulkannyo di Tuhan, mangko awak kini ko tangkek manjadi P3K atau manjadi kini ko pegawai awak. Tu kadang lah didoanyo di udanyo, lah sukses kini ko nyo manjadi guru, lah tinggi lo golongannyo, lah manjadi pegawai yang hebatnyo, ah, samantaro udanyo nyo sio-sioan tu ndak buliah doh, Bu. Nyo tetap kito hormati suami awak tu. Sabab Siti Khadijah dulu majaan, Bu, tetap nyo hormati Nabi Muhammad, Bu. Walaupun kini ko pitih Siti Khadijah banyak, harato Siti Khadijah banyak, lah harato nan lah ado nan nyo abihan di Nabi, Pak. Nan harato nan lah ado nan nyo abihkan di Nabi Muhammad, ibu-ibu. Nan sopannyo, nan santunnyo Siti Khadijah kapado Nabi Muhammad ndak ado berkurang doh, Bu. Alun talakik kini ko Nabi Muhammad duduak doh lai lah tatak aia. Alun talakik Nabi Muhammad kini ko, anu doh lai ka mandi Nabi Muhammad lah nyo sadiokan anduak. Ibu-ibu lai talok dek awak gati takah tu tu. Ha? Harato nan lah ado nan nyo abihan di Nabi, ndak ado bakurang hormatnyo, ndak ado kini ko bakurang santunnyo doh, Bu. Ko kadang-kadang ibu-ibu sabagian ndak talok di udanyo mancari lai, didoanyo udanyo capek mati. Ah, tu ndak Siti Khadijah awak namonyo tu. Nyo nan Siti Khadijah ko adolah hormat kepada suami, hormat kini ko santun terhadap suami. Nan ma nan punyo suami, nan ma nan indak punyo suami, tambah je cek lai. Kalau ndak punyo suami, ado lai ustaz, ah, tambah je suami cek lai. Jadi kalau awak lah satu tu takah ko mangayo suami lah ndak lah tu. Kalau lah maningganyo, ah, cik tu sajolah. Bia tunggu dulu ibu maningga. Insya Allah dipertemukannya di Tuhan nanti kalau dia samo-samo orang yang beriman atau samo-samo orang yang beramal yang soleh. Ya, Bu. Lah, jadi tu yang harus kito pahami. Ah, nomor duo tadi, Bu, apabila kito salasai mengerjakan pekerjaan, kito baco Alhamdulillahirabbil alamin. Tu pesan Imam Abu Alais. Yang katigo, pesan Imam Abu Alais, pengen darajat awak diangkek Tuhan, ingin doso awak dapek ampunan di Tuhan, pengen awak kini ko para malaikat mamohon ampunan kapado awak, mangko nan amalan yang katigo yang harus kito karajokan adolah apobilo talanco dari muluik awak, apobilo kini ko lapeh dari muluik awak bahasa yang tidak baik, capek-capek kito mambaco astagfirullahalazim. Tu rancak ibu baco tu. Kok dapek astagfirullahalazim tu ibu baco di sepertiga malam ndaknyo. Jago awak jam 3:30 subuah, kito karajokan sumbayang sunaik uduak, kito karajokan sumbayang sunaik tobaik, kito karajokan sumbayang sunaik hajat, kito karajokan sumbayang sunaik tahajud. Sasudah tahajud, kito lapia, kito baco, mambaco astagfirullahalazim. Oh, masalah awak banyak, Ustaz. Kadang anak awak ndak muah dibantuak, kadang kini ko uda awak mada lo, ah, banyak-banyak je lah baco istighfar tu, Bu. Insya Allah, Bu, barubah surangnyo tu nyo, Bu. Oke lah, Ibu tu, banyak-banyak baco istighfar tu. Kalau ado bahasa awak yang tidak baik, yang menyinggung perasaan orang, mangko bacolah istighfar, Bu. Nyo kadang-kadang muluik ko, Bu, kalau lah acok mangicek, Bu, banyak nan salah deh ko, Bu. Kadang-kadang urang ko, ado lo urang ko mangicek lah, mangicek maloyo ka lang urang deh. Sabalunnyo mangicek, ndak ado maloyo ka lang urang deh doh. Ah, ko malang nan nasib awak ko, Bu. Sabab marpati batalua ijau jatuah ka lantai pacah balah, luko ati bukan dek pisau, tapi dek kalatiak ujuang lidah. Yo, Bu. Dek gara-gara lidah awak ko, Bu, bisa urang batangka deh ko, Bu. Dek gara-gara lidah kito ko, Pak, bisa urang parang deh ko mah. Kan iyo ndak? Ah, tu mangkonyo lidah awak ko tolong dijago. Panyakik mangko ka dapek dek awak dek gara-gara lidah ko, Bu. Tu mangkonyo mulutmu harimaumu yang akan menerkam kepalamu. Jadi kok pengen awak umua panjang, badan sehat, jan kurang aja muncuang ka makai urang. Elok-elok je lah, dialah marandah je mangicek jo urang ko, Bu. Oh, mentang-mentang awak kayo, mentang-mentang awak bapangkek, mentang-mentang awak kini ko urang yang disegani, ah, tu malantiangan je awak mangicek ka urang. Tu tidak boleh, Bu. Kok kayo nah awak, urang kan mamintak ka awak doh, Bu, nah. Oh, kadang-kadang dihinanyo urang sabalum diagiahnyo urang sadakah, dihinanyo urang dulu, dicacinyo urang dulu. Ah, tu ndak ado padilah itu tu, Bu. Ah, di itu kito palihara. Ah, kito baco tadi, Bu. Astagfirullahalazim. Lah bara tu, Bu? Alah, tigo tu dulu, Bu, deh. Ah, bisuak lo kito sambuang lai di episode selanjutnya. Kok lai samo panjang lo, bawa nanti daun kunik, daun sarai, ndak tahun kini, tahun bisuak gai. Nah, lah, tu kito sambuang tu, amal je lah nanti ko tu dulu. Yang pertama, apabilo kito karajo, apabilo kito mamulai karajo, baco bismillahirrahmanirrahim. Apabilo kini ko kito salasai karajo, kito baco alhamdulillahirabbil alamin. Apabilo kini ko talanco dari muluik awak bahasa yang tidak baik, capek-capek kito mambaco astagfirullahalazim. Tu amalan yang baik, Bu. Awak ka lai badoso ndak? Oh, lai. Ado di siko nan ndak punyo doso? Ka lai punyo doso sadolah nyo. Ah, tu mangkonyo capek-capek kini ko kito minta ampun ka maki Allah Subhanahu Wa Taala. Di bisuak-bisuak kito sambuang amalan pasan Imam Abu Alais tu, Ibu Bapak. Yang kaampek adolah yang harus kito pahami tentang kehidupan di atas dunia ko adalah dunia ko tempatnya beribadah. A nan kato malaikat Jibril kapado Nabi Muhammad, "Faqala ya Muhammad, isy ma syi'ta fa innaka maitun." Hiduplah sesuka hatimu Muhammad, tapi ingek, setelah hidup ko engkau akan menempuh yang namanya kematian. Yang kaduo, "Ahbib ma syi'ta fa innaka mufariquh." Cintailah apa yang kita cintai, tapi ingat, setelah kita mencintai, kita akan berpisah dengannya. Suami yang cantik, suami yang ganteng, suami yang tampan, itu akan, ado suami yang cantik. Tapi kalau urang dulu ndak, dicaliaknyo kini ko laki urang, cantiknyo apak ko lai kecek. Jadi samo je cantik ko jo dek, jo gagah dek nyo. Ah, tu akan berpisah jo awak dek tu, Bu. Kok ado uda awak dahulu lah bajanji nyo ka makai awak dulu di bawah pohon aru, di bawah tonggak listrik nyo dulu pernah bajanji jo awak, diagiahnyo pantun cek mah. Di takana dek Ibu lai. Oh, lai, eh. Di takana dek Apak maagiah Ibu pantun lai, Pak. Diagiahnyo Ibu ko tadi pantun cek mah. A nan kecek apak ko tadi ka makai Ibu, si Anik rimbo panti tatukiak kijang sudah luko, langik jo bumi alun lai, cinto ka adiak lah ado juo. Diagiahnyo sapu tangan warna pink cek mah, di takananyo lai. Ako nan nyo apuih-apuih kini ko, nan nyo lap-lapan ka mukonyo, nan nyo idu-idu, a nan ka awak idu lah, jadi sapu tangan tu untuak apuih salemo dek apak tu. Oh, awak lah bajanji dahulu jo ustaz saiduik samati. Tu baa? Ah, tu dulu e mati. Ditinggalnyo awak, ako nan namonyo iduik, Bu. Setiap pertemuan pasti ada perpisahan, Bu. Yakinlah Ibu tu. Kan awak kan bertemu kini ko, kan ndak? Ah, setelah bertemu ko, ambo pulang lah, Ibu tu lah berpisah awak tu, Bu. Ah, kalau lai ado lo maso nanti batamu, batamu lo baliak. Kan yo ndak? Ah, di nan iduik nan mati tu, Bu, tu Tuhan nan punyo karajo. Dio walaupun kini ko lah bajanji awak jo uda awak saiduik samati, nan Allah Subhanahu wa Taala tetap memberikan kini ujian ka makai awak, nan tugas awak iduik di ateh dunia ko adalah, "Wa ahbib ma syi'ta fa innaka mufariquh." Cintailah apa yang kita cintai, kita akan berpisah dengannya. "Wa'mal ma syi'ta fa innaka majziyun bihi," kato malaikat Jibril kapado Nabi Muhammad, "Beramallah kito hidup di atas dunia, insya Allah amalan yang kita perbuat akan dibalasi oleh Allah Subhanahu wa Taala." Yo, Bu, apalagi di Ibu kini ko Gunuang Marapi acok malatuih. Kalau Gunuang Marapi lataknyo di siko di ma? Sinan, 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 sinan. Situ. Ah, li acok Gunuang Marapi tu malatuih nampak dek awak. Li sampai abu kapundan e kamari. Alhamdulillah. Baa kok alhamdulillah kecek ustaz, li indak kampuang ambo je nan kanai abu tu doh. Kampuang awak li kanai lo ndak? Ah, bahkan kini ko kalau daerah, kayak daerah Lintau ka daerah Batusangka tu kecek urang nan banyak abunyo tibo ah. Kalau di kampuang ambo di Nagari Singgalang tu, Bu, urang banyak kini ko bercocok tanam, tanam sayua, tanam lobak, tanam sagalo macam, tanam ini, tanam itu. Ah, kanai abu tu, kanai kini ko tanaman tersebut, ndak rancak tanaman dibueknyo doh lai. Kalau kanai rumpuik, batuak-batuak jawi makan dah. Jadi diujinyo waktu itu, tapi kini alhamdulillah, lai ndak ado abu vulkanik tu tibo doh lai. Dia hati-hati awak, Gunuang Marapi tu, kalau nyo malatuih tu, Bu, babayo di Bu tu, Bu. Kalau nyo yo bana sabana malatuih dareh tu, Bu, takajuik Ibu deh, bisa Ibu mati deh tu, Bu. Tu mangkonyo guru awak mambuek pantun Gunuang Marapi tu. Ambo tunjuakan ka ibu bapak pado pagi kini ko pantun Gunuang Marapi, jan tunjuak-tunjuak lo ka urang, dak? Dak? Dak ancek lo. Ha, ambo tunjuakan ka awak pantun Gunuang Marapi ko. Lai dapek dek Apak pantun Gunuang Marapi tu, Pak? Pak, lai dapek dek Apak pantun Gunuang Marapi tu? Ambo tunjuakan awak pantun Gunuang Marapi tu, jan tunjuak-tunjuak lo ka urang, dak? A pantun Gunuang Marapi tu, Ustaz? Malatuih Gunuang Marapi, malatuih Gunuang Marapi, hujan batu datang manimpo, asok mambubuang itam pakek. Ansua-ansua kanalah diri, salamo iduik di dunia nan ko lah bara ama tapabuek. Cak pantunnyo dak? Apa-apalah di ibu beko malakik tibo di rumah tu. Tapi caro maapanyo dalam hati, jan dimuncuang. Dalam hati je baco. Tu beko awak kalua dari masjid, beko tibo di tangah jalan, batanyo urang ka makai awak, "Ni," keceknyo, "iyo, dari ma Uni tadi?" "Malatuih Gunuang Marapi," jo. Ah, ni kecek urang ka makan awak, ah, ko agak ganjia lo nampak dek awak ibuk ko mah dak, cek. Sia lo penceramahnyo tadi ko? Tanyonyo lo baliak, tadi sia penceramahnyo di Masjid Al-Manar tu ni? Malatuih Gunuang Marapi, kecek. Ah, ni kecek urang, ah, ko yo agak lain ko, cek. Nyo pai surang pulang lai. Ibuk ko lah pulang lo, tibo di rumah nyo tokok pintu. "Assalamualaikum," nan kecek ibuk ko tadi. Dijaweknyo dek uda, "Waalaikumsalam. Dari ma ibuk?" kecek uda awak ka makan awak. "Malatuih Gunuang Marapi," kecek awak. "Nan ambo tanyo, Buk, dari ma ibuk tadi?" "Dari Masjid Al-Manar." "Sia tadi nan mangaji di situ ceramah subuah?" "Malatuih Gunuang Marapi," kecek awak. Ah, nan kecek uda awak ko tadi, "Ah, ko lah tenggen urang rumah awak ko mah," cek. "Lah dalang ko mah," cek. "Sia lo penceramah tadi ko," cek. Sabalum datang ka masjid tu, lai rancak ampere, lah mangaji jo ustaz tu takah ampere lai. Ah, jadi caro menghafalnyo di dalam hati, malatuih Gunuang Marapi, hujan batu datang manimpok, asok mambubuang itam pakek, ansua-ansua kanalah diri, salamo iduik di dunia nan ko lah bara ama tapabuek. Dapek je di ibuk pantun ko, Buk, ah, ko lah kaji di ibuk ko mah. Ibuk talambek lo, Buk, galak, yo. Urang kalau galak ko, Buk, awal-awal ko, kadang lah sudah ustaz mangeceknyo be galak lai. Atau cakiak lo galak, yo. Ah, di ko yang harus kito pahami tentang hidup di atas dunia. Ah, yang pertamo tadi, dunia ko waktunya singkat, cepat, dan sesaat. Yang kedua, dunia ko tempatnyo la'ibun wa lahun, tempat permainan dan tempat bersenda gurau. Yang ketiga adalah dunia ko tempat masalah. Yang keempat adalah dunia ko tempatnya beribadah. Jadi, ko kesimpulan kaji awak dengan tema bersabar dalam menghadapi musibah ko, Buk. Setelah itu, yang terakhir, ibu bapak, dek tema awak bersabar dalam musibah ko adalah yang harus kito karajokan ado tigo, Buk. Kato Imam Al-Ghazali di dalam kitab Nasaihul Ibad, benteng-benteng orang yang beriman tu ado tigo. Kok ingin awak salamaik di dunia, salamaik di akhirat, mako amalkanlah nan tigo ko, Buk. Ma nyo nan tigo ko, kato Imam Al-Ghazali dalam kitab Nasaihul Ibad, yaitunyo nasihat-nasihat untuk hamba Allah. Yang pertama sekali adalah, yaitunyo tolong awak kini ko ramaikan masjid. Ramaikan rumah-rumah Allah. Innama ya'muru masajidallah man amana billah. Hanya sesungguhnya orang yang memakmurkan rumah-rumah Allah, ko orang yang man amana billah, orang yang lai beriman kapado Allah. Mudah-mudahan ibu-ibu yang hadir pado pagi kini ko jo apak-apak, dapek awak kini ko memakmurkan masjid andaknyo sataruih-taruihnyo. Kalau indak tumbuah wirid takah ko kini rami masjidnyo dak? Kalau sumbayang tiok ari indak wirid lah urang kali rami takah iko? Oh, indak, eh. Jadi, kalau satiok wirid sakali sabulan je takah ko ado ibu-ibu banyak ko? Oh, iyo, eh. Kalau satiok ari indak ado dah? Oh, lai. Oh, ndak sabanyak iko. Di mangko rami, Buk, dek karano dapek makanan. Kalau ndak dapek makanan ko, Buk, kalau dapek makanan satiok ari, bia dapek makanan satiok ari, Pak, pasti rami ibu-ibu ko. Kan iyo, Buk, nak? Iyo lah. Tapi dak baa, caro nan pokok kini ko amuah datang ka, dak jadi masalah. Dak jadi masalah, walaupun kini ko tu lah rezeki awak tu, ibu bapak. Tu ramaikan masjid. Kadang palo sumbayang jamaah ko, Buk. Buk, paliaro sumbayang tu, Buk, deh. Jan sampai tingga-tinggaan sumbayang, dak. Dak. Ah, tolong awak kito jago sumbayang, kito karajokan sumbayang ko elok-elok, kito laksanakan baik-baik solat ko tadi. Bara rakaat sumbayang sahari samalam yang wajib kito karajokan, ibu bapak? Ado 17 rakaat yang wajib kito karajokan sahari samalam. Sumbayang zuhur bara rakaat? Ampek. Sumbayang asar? Ampek, ampek tambah ampek, salapan, mambukak pintu sarugo nan lapan tingkek. Sumbayang magrib? Tigo. Sumbayang isya? Ampek. Tigo tambah ampek, tujuah, manutuik pintu narako nan tujuah tingkek. Sumbayang subuah? Duo, ciek pangampunan doso siang, ciek lai pangampunan doso malam. Jadi, nan ma rencana nan ka bapak ibu tinggaan? Oh, ndak do dah. Ah, kito karajokan saronyo dak? Sumbayang itu 17 rakaat sahari samalam diambilkan daripado anggoto batang tubuah awak. Jadi, sumbayang yang wajib kito karajokan tu, ibu bapak, kan 17 rakaat sahari samalam, diambilkan daripado anggoto batang tubuah awak. Sumbayang zuhur bara rakaat? Ampek, duo tangan, duo bahu, sumbayang asar. Ampek, duo mato, duo talingo, sumbayang magrib. Tigo, duo lubang iduang, ciek lubang muncuang. Ado nan indak baiduang lai? Nah, ma nan indak baiduang niang je lah. Ya, Mak, nak? Ah, Mak ko tacangang lah, cek. Ah, lai baiduang, ya. Lai. Sumbayang Isya barapa rakaat? Ampek, dua betis, dua paha. Sumbayang subuah, duo, ciek angok ka ateh, ciek lai angok ka bawah. Kok ka ateh je angok awak barati, Bu, ka ateh je menguik taka aniang je lai. Ndak muah ka bawah, ka bawah, atau ka bawah je ndak muah ka ateh, ka ateh. Jadi, kalau ado nan panyasak-panyasak angok, tolong perbaiki sumbayang subuah awak. Kan ado kito sumbayang subuah, ndak? Ah, tu obat nafas turun naiak tu. Kok ado tasandek-sandek nafas awak, mako paeloklah sumbayang subuah ko tadi. Sabab adolah sumbayang subuah ko ubek. Di antaro sumbayang nan limo wakatu sahari samalam, nan paliang gadang pahalonyo adolah solat subuah ko tadi nan paliang gadang, Bu. Baa kok sampai gadang sumbayang subuah ko, Ustaz? Karano sumbayang subuah ko balalokan dahulu. Kan iyo balalokan dulu, ndak? Ado sumbayang nan lain pakai lalok ke dahulu? Kan indak ado, ndak? Ah, sumbayang subuah ko nan balalokan dahulu. Mangko disaksikan oleh para malaikat, sia-sia sajo nan sato sumbayang subuah. Sadangkan sumbayang sunat subuah sajo baru lah gadang pahalonyo bagaikan kini ko dunia dan seisinya. Apalagi sumbayang subuah ko, Ibu Bapak. Jadi, kalau lah sudah awak sumbayang subuah bajamaah ko, Bu, nan malaikat ko naiak ka ateh baliak. Ha, jadi, saba sumbayang subuah awak nyo cek tu, sia kini ko nan sato sumbayang subuah. Sia nan lai sato barjamaah, sia nan lai sato sumbayang sunat subuah. Ha, nyo cek dek malaikat, kalau lah sudah dicek, lah dicaliaknyo awak, mako naiaklah malaikat ko baliak ka langik. Tu mangkonyo kalau di pondok pesantren, ibu bapak, di pondok pesantren, ibu-ibu, nan sumbayang subuah ko diusahakan barjamaah, walaupun itunyo kawan-kawan tu takaloknyo dijagoan taruih tu. Lah jagonyo tu lah diduduakannyo lalok lo baliak tu. Ah, ditarak lo baliak, an jo lalok lo baliak. Kadang-kadang nyo bai ka WC, tibo di WC kecek awak ko bauduak, nyo kinyo nyo bai lo lalok di WC tu liak. Ah, yo, dek parahnyo sumbayang subuah ko bareknyo, ah, tu mako gadang sumbayang subuah ko fadilahnyo, ibu bapak. Yo, Bu. Ah, tu makonyo sumbayang tu ndak buliah ditinggaan, dikarajoan taruih. Ah, sasakik-sakik kini ko badan awak, nan sumbayang ko tolong kito karajoan. Kalau lah tuo kito mulai sumbayang, ibu-ibu jo bapak-bapak lah banyak nan sakik-sakik. Nah, iyo, Pak, nah. Kalau lah tuo kito mulai sumbayang, Pak, lah banyak nan sakik-sakik. Baa tu kecek ustaz, mulai dari kini ko mako sehat badan awak sumbayang, Bu. Kalau lah tuo lah banyak nan sakik-sakik. Baa ko banyak nan sakik-sakik? Elok sumbayang samaso kini, sabalum goyah lutuik jo kaki. Sumbayang itu ringan sakali, indak sabarek mamikua goni. Kalau lah tuo mulai sumbayang, lutuik lah goyah, pinggang lah tagang. Dibaok rukuak raso ka takongkang, dibaok sujuik namuah tunggang langgang. Yo, Bu. Tu kalau lah tuo di ibu tu mulai sumbayang. Apalagi sumbayang tarawih. Kalau sumbayang tarawih bara rakaat di siko? 11. 11 jo witir, ampek-ampek atau duo-duo? Duo-duo. Kalau di kampuang ambo, sumbayang tarawih ko 23 pakai witir. Kok dapek tu imamnyo nan kancang kandak urang tu. Nan 7 minik sangah putuih. Dah cukuik 8 minik dah, ya. 7 minik sangah putuih. Kancang tu, Allahu Akbar, bismillahirrahmanirrahim, Ahad, Allahu Akbar, sami Allahu liman hamidah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, amin, Ahad. Ahad je tadanganyo. Ani kecek awak, alah nan nyo baco di urang, Ahad, Ahad je bunyi. Dek kancang tu bana imam, dek ibu-ibu ko tadi panek maikuik imam kancang, nyo tunggu je di bawah lai. Ani kecek ibu ko tadi, kuat tiang je lah. Pi ado lo nan lambek, Buya. Kadang-kadang ciek Al-Fatihah 14 minik sangah. Dah cukuik 15 minik, 14 minik satangah. Al-Fatihah je baru tu. Yo bana, yo bana ndak tangguang iramanyo tu doh, Bu. Sabana irama yo bana, apalagi nyo caliak ka balakang, banyak lo nan gadih, nan mudo matah nampak dai. Sabananyo lapian jadi imam tu tu. Bismillahirrahmanirrahim. Mambebek tu murid kambiang. Model kambiang mamembek. Dek amak ko tadi, dek ibuk ko tadi, lamo bana imam ko tadi, lah takah-takah ko pinggang. Lamo ayuak pinggang. Ado lo nampak dek ambo nan viral, ibu bapak imam ko, nyo baco ayat panjang-panjang, nyo kaja di makmum e. Nyo ambiak tarompa di makmum e, nyo kaja imam ko tadi, nyo lapiah kuduak e. Tapi pas nyo malapiah imam ko, tahu lo nyo ado urang nan ka mambayia, nyo langsuang lo maindak tagang. Oh, ndak kanai imam ko tadi. Tadi tantu dek urang nan ka mambayia bagai. Jadi itu imam ko sedang-sedang saja. Ndak lamo, ndak lambek, ndak capek kan yo ndak? Tu mangko kito rasokan lezatnyo beribadah kapado la ilaha illallah. Jadi ibu bapak, kalakuan dalam sumbayang tu ado ampek. Ma kalakuan dalam sumbayang tu, Ustaz? Tagak, rukuak, sujuik, duduak tu kalakuan di dalam sumbayang. Ampek lo kini ko asal kajadian batang tubuah awak, api, angin, aia, tanah. Api sakalian darah daripado kito, tampek nyatonyo sipaik Allah nan banamo azim kebesaran maknanyo. Angin sakalian urek daripado kito, tampek nyatonyo sipaik Allah nan banamo qawiyun, kekuatan maknanyo. Aia sakalian tulang daripado kito, tampek nyatonyo sipaik Allah nan banamo muhyun, menghidupkan maknanyo. Tanah kulik dan dagiang daripado kito, tampek nyatonyo sipaik Allah nan banamo hakim, kokoh maknanyo. Ampek lo hakikaiknyo, wujud, ilmu, nur, syuhud. Tagak kalakuan api hakikaiknyo wujud, rukuak kalakuan angin hakikaiknyo ilmu, sujuik kalakuan aia hakikaiknyo nur, duduak kalakuan tanah hakikaiknyo syuhud. Ampek lo kini ko malaikat yang terkenal di Allah Subhanahu wa Taala, Jibril, Mikail, Israfil, Izrail. Ampek pulo sahabat Nabi yang terkenal, Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Ampek pulo sahabat di kito nan laki-laki, Pak, Kudus, Kidam, Kampas, Marzak. Ampek pulo sahabat di ibu-ibu, ya, ampek pulo sahabat di ibu-ibu, Khadijah, Raisah, Maimunah, Salamah. Kok mandangai badan awak atau mandamam badan awak, ampek lo ramuan e, Cikumpai, Cikarau, Sitawa, Sidingin. Jadi banyak nan ampek. Tu makonyo sumbayang tu ndak buliah ditinggaan. Awak ndak dapek Al-Fatihah doh tuanku. Beko lah ayek pendek Al-Fatihah sajo baserak-serak dek awak, bakalengkong-pengkong dek awak. Baco jo bismillah acok-acok, wajib baraja, sumbayang jan ditinggaan. Oh, awak kini ko, Allahu Akbar, ndak dapek Al-Fatihah, baco je bismillah agak tujuah kali. Bismillahirrahmanirrahim, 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 Allahu Akbar. Dak lo dapek subhanallah, dak baco je bismillah. Bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim. Sami'allahu liman hamidah. Dak lo dapek doh doanyo, baco je bismillah. Bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim. Oh, ndak lo dapek doa bismillah doh tuanku, mintak je lah mati lai. Urang nan ka lahia ka ateh dunia, sambuah mangok manyampik-nyampik iduik di ateh dunia. Masa iyo agamo Islam bismillah ndak dapek? Yo, bo? Tu makonyo solat tu jan sampai kito tinggalkan. Hubungan awak, pengen hubungan awak dakek jo Tuhan, hablum minan nas, wa hablum minallah. Mangko perbaikilah hubungan awak jo Allah Subhanahu wa Taala. Tapi saraiknyo kito perbaikan hubungan kito antaro kito dahulu. Antaro kito kini ko badunsanak, bakawan, tolong kito perbaiki hubungan awak. Mako Allah Subhanahu wa Taala akan memperbaiki pulo hubungannyo jo awak. Yo, bo? Tu yang pertamo yang harus kito pahami. Kita kerjakan solat, kita laksanakan solat. Mudah-mudahan ibu bapak, oh, kini ko pakaro ndak ditarimo Tuhan, ditarimo Tuhan, tu ndak urusan awak. Ilangkan pertikaian, cari persamaan. Di dunia kini macam-macam ko, bo. Kadang-kadang baibadah awak mangarik-ngarik jo tunjuak awak takah ko bid'ah kecek urang. Ndak mangarik-ngarik tunjuak awak sumbayang tu bid'ah jo kecek urang. Kadang kan ado lo urang tu mangarik tunjuak kawan e, mancaliak tunjuak kawannyo mangarik, raso kalasuah lo raso e, hanyo ngarik-ngarik lo tangan e. Ai, beko nyo mangadu lo ka ustad, "Ustad, iyo, awak sumbayang tadi, ustad, solat tadi, ustad, tu baa, nampak dek awak tunjuak urang mangarik-ngarik, ustad. Lai sah sumbayangnyo tu, ustad?" Tu ambo jawek, sumbayangnyo sah, nan indak sah tu sumbayang ibu. "Baa kok ndak sah sumbayang ambo, ustad?" "Iyo, manga tunjuak urang nan ibu caliak," jawab. "Ako nampak dek tunjuak urang e mangarik-ngarik sumbayang." Alulah urang e gati tu. Bo, awak kalau sumbayang, tunjuak awak je caliak, bo, jan tunjuak kawan lo dicaliak, tunjuak awak je perhatian. Lai sah sumbayangnyo tu, tu tergantung mazhab nan inyo pakai. Imam yang muktabarah di ateh dunia tu ado ampek. Yang partamo, Nu'man bin Sabit, dikenal dengan Imam Hanafi. Yang kaduo, yaitunyo Malik bin Anas, dikenal dengan Imam Maliki. Yang katigo adalah Muhammad bin Idris As-Syafi'i, dikenal dengan Imam Syafi'i. Yang katigo adalah, yaitunyo Ahmad bin Hambal, dikenal dengan Imam Hambali. Itu berbeda-beda caro tahiyatulnyo tu, Bu. Kalau kini ko Imam Syafi'i, takalo kito mambaco asyhadu an la ilaha illallah, at-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah, takalo kito mambaco asyhadu an la ilaha illallah, naiak tunjuak ka ateh. Dak turun-turun tu lai, tu Imam Syafi'i tu, Bu, sunaik hukumnyo mancaliak saketek, langsuang tatapan awak baliak ka lapiak sumbayang. Dak turun-turun sampai sudah tu dak. Kalau Imam Hanafi, asyhadu an la ilaha illallah, tunjuak naiak turun baliak. Tu Imam Hanafi. Kalau Imam Hambali, satiok namo Allah tu mangarik-ngarik tunjuak tu, ibu bapak. At-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Assalamualaikum nabi rahmatullah. Assalamualaikum wa ibadillah. Allah, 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 Allah. Di satiok namo Allah mangarik-ngarik tunjuak. Kalau Imam Maliki, mula dari tahiyatul tu tunjuaknyo ndak talok-talok ditagakan tu lai. At-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum. Ado nan takah-takah, ado nan takah-takah, wah. Kalau di ibu-ibu yang takah mah. Piliah aja lah di ibu deh. Ah, ya piliah aja mah katuju mak nah. Mana katuju dak ko ka mangari, ko ndak ka mangari, tu terserah awak. Tapi pasan ambo ciek ka ibu-ibu. Awak sumbayang kan, solat awak kan pakai mukena dak? Atau pakai tilakuang? Kok takah ko mangari-ngari tunjuak awak tu sumbayang awak, pasan ambo ciek bana nyo. Ya, Pak, kok ado urang rumah Apak sumbayang di rumah, tunjuaknyo mangari-ngari, pasanan ka makeh, Pak. A pasan ustad, pasan ustad ciek bana nyo. A pasan ustad tu, caliak-caliak kuciang. Tu beko awak bayo bana tagah go kiciknyo lauak di kuciang, beko di kiciknyo manciknyo soto lakang, tunjuak awak badapek, tunjuak awak deh. Beko dak batunjuak awak lai. Ah, tu nan kito perhatikan. Ah, lah, Bu. Ah, jadi itulah dulu nan dapek ambo sampaikan, ibu bapak, lah jam 7 pas ari, Bu. Ah, jadi, mungkin ko nan dapek ambo sampaikan yo, Bu. Nan benar iyo datang daripado Allah, Bu, yang salah daripado kekhilafan ambo sandiri. Diambiak kesimpulan kaji kito pado pagi kini ko adolah, bersabar dalam musibah adolah ko nan harus kito fahami tentang kehidupan di atas dunia. Dunia ko waktunya singkat, cepat, dan sesaat. Yang kedua, dunia ko tempatnyo permainan dan tempat bersenda gurau. Yang ketiga, dunia ko tempatnyo masalah. Yang keempat, dunia ko tempatnyo beribadah. Amalan pesan Imam Abu Alais tadi, Bu, yang pertama adolah pengen doso awak dapek ampunan di Tuhan, pengen derajat awak diangkek Tuhan, pengen doso awak kini ko mamintak para malaikat di bawah arasy-Nya Allah Subhanahu wa Taala memohon ampunan doso untuk awak, mako amalkan pesan Imam Abu Alais. Yang pertama, apabila kita memulai pekerjaan, baco Bismillahirrahmanirrahim. Yang kedua, apabila kini ko kita selesai mengerjakan pekerjaan, kita baco Alhamdulillahirabbil alamin. Yang ketiga adalah apabila kini ko kita talanco dari muluik awak bahasa yang tidak baik, capek-capek kita membaca Astagfirullahal azim. Masak satangkai toluang tuai, masak sarumpun makan sabik, boneh niakan karangkiang, ampo tinggakan di balerong. Salah nan di ambo nan batanam, ibu bapak. Kok elok rasonyo panyampaian ambo ko, ibu bapak, tolong bawa pulang, iyo, Bu. Kalau nan elok, bawa pulang, kalau nan buruak, campakan. Baa caro manyampakan nan buruak tu, Ustaz? Bo tunjuakan caro manyampakan nan buruak tu. Tibo di rumah beko kalian lubang ciek, campakan nan buruak tu ka dalam lubang. Yo, Bu, tingga nan rancak, eh. Oh, sudah tu basobok lo jo ambo baliak, kok di Pasa Bukik Tinggi bagai, kok di, yaitunyo kok di Pasa Ateh, kok di Jam Gadang, basobok dek awak ambo kini ko, Ustaz, iyo. Dak Ustaz patang mangaji tu di Masjid Al-Manar. Iyo, lai dapek anu, Ustaz, dapek a. Lai dapek kaba, Ustaz, a kaba, eh. Nan Ustaz sampaikan patang tu, kaji Ustaz, nan Ustaz ka sampaikan tu, lai rancak, lai ado nan buruak, nan buruak lah ambo campakan. Kama ibu campakan? Bo kalian lubang ciek, bo campakan ka dalam lubang tu. Tapi sayang saketek, Ustaz, nan buruak ko ndak yo amuah ilang doh, Ustaz. Baa caronyo lai, Ustaz? Bo tunjuakan caro e ciek lai. Baa caro e? Pulang baliak, tibo di rumah, gali lubang tu baliak. Pagadang jo lubang tu saketek lai, kalau lah gadang lubang ko tadi, jo awak-awak bana masuak ka dalam lubang tu lai. Insya Allah, ilang sailang-ilangnyo tu ibu bapak. Mohon maaf atas segala kekurangan. Yang benar datang daripado Allah, yang salah datang daripado kekhilafan ambo sandiri. Ambo salaku hamba yang dhaif, salaku hamba yang lemah. Mudah-mudahan ibu bapak, perkumpulan kito pado pagi kini ko ibu bapak bernilai ibadah handaknyo di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Takah iko kito diperkumpulkan oleh Allah di ateh dunia ibu bapak, basamo-samo lo nanti kito yaitunyo di kampuang akhirat, yaitunyo di padang mahsyar atau kini ko di surga Jannatun Naim. Amin, amin, ya rabbal alamin. Nasrun minallahi wa fathun qarib wa basyiril mu'minin. Ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yo.